بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. To, zaka, a mana daliili kaŋ lalle a bara no sariya kaŋ Irkoy n'a jisi, nga a bara waajibi ma ka. To, a mana kose nangu kaŋ a hunu, a sinte nangu kaŋ a hunu, nga no Alkur'aani ga no a sinte zeeriyo jina, Alkur'aani jirmante, kar ka naŋ annabi wane sunna, nga ya ci annabi wane me cine. To, zanka al'umma alsilaamey kurpey, za annabi waati, a sahaabiyo, ka ka din naŋ ho ka kunar go no, boro kurpey, me margayo, me foteyo, ka zaka a bara tilas no, alsilaama kurpey kaŋ Irkoy na daliili te ni se, nga na almani ga. To, diya a wane daliili ka koy ko gonna tila kuna, nga no iri no Irkoy koy beeri wane cine ka ci. Wa aqimu salata wa atu zakata. Wa ce fo ka no na jingar kayaŋ deeday, kay ka no nooruyo zakayo ka, warka'u ma'ar raki'in, kay ko jingari na jama. Waato, wo gungum jingari mane, num zemine fo kuna dumbure fo na dummu ka senniya kar ku ga kurpey senni te. To, diya na hay ka koytaray ci annabi se sallallahu alayhi wa sallama, khuz min amwalihim sadaqa, ma ce fo kaŋ na sarata nga nooruyo kuna, tutahhiruhum, nga gayyani na ra no, wa tuzakkihim, ko gun nooruyo di turani ni se, waato, tahara bine gayyaniyo mane, wa tuzakkihim, nan nooruyo di boŋo gayyaniyo mane ni, to, sara di kaŋ tanga hay ka bara ni se na, wa salli alayhim, mo ga salaati te ni se, nga no mo ŋwaaray ni se, inna salataka sakanun lahum, ma mene ŋwaari a bara ni se laakari kani no. To, diya na zaŋayo aayo kaŋ ka Alkur'aani kura Irkoy mane tira kuna. To, amma a mane sariyataray ka lalle iri no Irkoy a na jisi iri ga, nga no war ka ka annabi sunna mane kayne, nga no iri annabi mane me cine sallallahu alayhi wa sallama, nga no ka ci buniyal islam ala khams. Na silaamataray cine no ziigo gu boŋo. Nga ka kana shahadatu an la ilaha illallah, boro ma seeda ka koy fo si Irkoy, wa anna Muhammadan rasulullah, Muhammadu bine nga ya bara Irkoy di a wane diya. Diya Irkoy kamba gana na cimi, nsu bay fo ŋwaani gana, ya no nsu boro fo ŋwaani ŋwaare, ya no nsu kam na boro fo ŋwaani ga, hay fo ŋwaani ga se Irkoy ga. To, ya no Rasulu sallallahu alayhi wa sallama, da ni seeda ka bara diya ka beeni, a na ca beeni na, hay ka kaŋ na kurpe, a bara nga tilasi maza ka bayte na, hay ka hongu ni se a hima ma mooru na ra. To, wa iqami salati, na jingariyo curo, mo ce fo ka no jingar di te, na wakatiyo, na mo ya si kaŋ na furo ma te. Wa ita'i zakati, na zaka kaayo, da Irkoy naŋ no guna almane wo no zaka iri ka, ko no war kaayo Irkoy zemini ma no, Irkoy naŋ maayo ce, kaŋ nga ya hima na zaka di maayo se. Wal hajj, na haji koyyo, liman istata'a ilayhi sabila. War ka Irkoy na iko ta se, ka ba hin ka koy, wa sawm, na meeho, wa sawmi Ramadan, na meeho handu hoyo. To, koyne bine, Rasulu sallallahu alayhi wa sallama, zanka saka na Mu'azu donto, a nu ka bara Yamani ganna, a koy da'awa, nga ca se, radiyallahu anhu, nga ca se. Innaka ta'ti qawman min ahli alkitabi. Ni Mu'azu, ma bay nangu kaŋ koy wo, boro fooyaŋ no ma koy gaariyo kaŋ bara ndunna tila zuma ni se, bara tila koyyo no, ngey no nasaarayo na yahudiyo. Fad'uhum, ma ni ce ila shahadati an la ilaha illallah, ka koy na seedayo ka a bara boro ma seeda koy fo si fa seeda Irkoy ga kaŋ a hima magana na cimini, wa anni rasulullah, ma ci ni se hay, ma seeda ka hay boŋo ka naŋ donto kiteyo a bara Irkoy diya no. Fa in hum ata'uhu lidhalik, da ni naŋ gana zaŋay mane ka cini, fa a'limhum, ma bayyani ka mete, anna Allaha iftarada alayhim khamsa salawatin fi kulli yawmin wa layla. To, ma bayyani ka iri no Irkoy koy beeri na jingari tilasi nga kaŋ mo ga te ce gu ciini na zaari kurpey kuna. Fa in hum ata'uhu lidhalik, da a bara hari kaŋ naŋ ganani, fa a'limhum, may kambe yani, anna Allaha iftarada alayhim sadaqatan tu'khazu min aghniyaihim fa turaddu ala fuqaraihim. Ma ci i se da ni na nga ni zaka beeni ni, iri nooru koy koy beeri, a ci hay fo kaŋ a na sala tira singa zaka na ka mbu ga tano ŋmene, waato alman koniyo ga, ko ga yeeti koono ŋmene talkey se. To, da ni na nga na zanga ya kuna ni, ma ci i se, fa in ata'uhum lidhalika, da ni na nga na zanga ya kuna ni, fa iyyaka wa kara'ima amwalihim. Hay kaŋ a gum fooro na ma laakari, saa kaŋ koy zaka di tayo nga ni, ma laakari na ŋmene nooru jirimanteyo kaŋ baara ka boori, zanga da ni koy zaka kaayo ma si ka koy ko ɲaafiino, ɲaafiino boŋo yo za deeyo yo kuna no. O nooru yo kuna kaŋ na nooru yo di marga, ma koy ko wura beeri beeri fo yo za a wo, ma guna a ma boori. To, wattaqi da'watal mazlum, ma hamburu war kaŋ na zaalinsi ŋmene ŋwaariyo, fa innaha laysa baynaha wa bayna Allahi hijab. Mo bay war kaŋ boro na zaalinsi, war kaŋ na zaalinsi nga goro ko ŋwaaray ni, a ŋwaarayo din a bara hay fo kaŋ a saamati go no, nga nda nooru koy binni, a benna ci malaayikayo ya ŋwaarayo di care kaŋ a ra din. Ŋwaarayo di care sama fu me feera se no, a mo koy cifo-cifo hari iri nooru koy mo jine. Nga no iri ci nasaara cine kuna, o iri ci ga kwaaray ŋmene cine kuna, iri ŋmene Faransi buro cine kuna ni, direct na, a koy no hay fo si ga gay. To, diya, iri nooru koy bine ba, hay kaŋ a na a ba ŋwaarayo di tano, kaŋ a koy bukaata biya ni kaŋ na zaalimsi di boŋ. To, diya, hay kaŋ ya si a bara na, to, zanga ya koy no, almuslimun, alsilaamayo kurpey ni, anduɲɲa ceŋ taaci, za zaamani kurpey ka di bara za annabi na sahaabiyo ŋmene zaamani, ka ka din na hõ ka kuna iri senni wo, haraŋ ka koy iri yo banna, alsilaamayo kurpey bara me fo, zaka din ŋmene tilasiyo ka bara a tilasi taawo ka go no, ka bara tilasi alsilaama kurpey ga, almani koy kurpey ga, almani di, a nci almani ka bara nooru ŋmene foronku, n futo si no. Awo, meemuno yo no gonda meemuna moofoyo, yo haw, feeji nda hancine yo, to, faari kay no n bara, n faari hayo kaŋ ka, to, a kurpey gonda n zakayo, kaŋ me goy no n te, a kuru gonda a zakayo ka boro mbo ka, Irkoy ma iri no boŋ kaani. To, deya, zaka di, nga koy koba ra, de sahaabiyo na me fo te, Irkoy ma yarda nda me fo ka, war ka hongu zaka di no yo, to nga na kakaw ka zaka na cirga tilas iri ma ka, a koy ci ceferi, ka ce fo ka, a na banna bere, ka ce yeeti banna ka hunu alsilaamataray kuna. To, diya, hay fo ka a bara nga bay ka a bara falila no nga na kakaw ni. To, diya, a go no gordo fo ka bayyo to a ga ka zaŋay bay za alfayo do kaŋ me na war kayo nda a wate ko boro ce gumbe yani. To, a koy ri bete bata se, simma ce fo kaŋ na tuuba ce ja ga, a tuuba, a mane zaka di kakayo mane zaŋa mbaci jibiri hinza. Da a ka tuuba, to, a boori, amma da a na tuuba ni, a wiyo, o a hongu, a bara tilas ma hongu. O ma haddu te a se, nga no ma wi. To, amma man ankara wujuba zakati jahilan, amma war kaŋ a cere su zaka mane tilasitaray bay, a na kakaw no zanka bay boŋo ni, ka si manna a mane alsilaamataray taagotaray, wuro taagotaray ni, o a na duwa war kaŋ a ba no, zaŋay mane laabaari kaŋ hay didi bara tilas no. To, a ma bara hay fo ka a hunayo, zaŋa mbaci baara ceene-ceene yo ka alfayo suuku a ra bayo, to, a bine suuka baara beeriyo kooma waaziyo bire a ma a laabaari bay, to, cere nga bay yani, zaka di mane hukum si no, ka lalle a bara tilas no, a ga a na koba ra hay kaŋ Irkoy mane tilaci, na hay kaŋ dibi sunna ci. To, cere koy di, n si ga daŋ cifiriyo kuna, cere a gonda hanzari na. To, diya hay kaŋ ya si zaka di, a senni bara na. To, sarti fo ya bara, boro ma zaka ka, n zaka marko bara, zaka kaayo deedey, a ma ye ka bara tante, ma ye ka to, a mana laada ka, a go no a kuna ga. To, zaka gonda sartiyo tuutuuma kaŋ a hima a ma kube, wala kaŋ a bara a zaka ka ga, a zaka din margu ka ci waajibi a ga, tilasi a ga. To, da zaka din mana sartiyo kuna afo hartani, to, zaka din a na ci a ga tilasi, a benne bara a ga. ولم يكن من خلا منه أحد هذه الشروط من أهلها. To, da a ra koy ko bara da sartiyo kuna afo si harta, zaŋayo kuna, to, da a koy din a koy ko bara zaka din ka koy kuna na. To, a mana baaray ya si a sinte, nga no sartiyo din mana sinte, nga no alsilaamataray. To, zaka ka koy a su, zaka kaayo a na bara tilasi cifiri ga, bine su ga tilasi ka ta a ga. To, amma yano koyne da a na ka nsu ta a ga, da a na zaka ka nsu ta. To, da ya care di, wor kaŋ a bara cifiri na wor kaŋ a ra dun na bara alsilaamataray, a dun na bara a jine kawru alsilaamataray jina. O bine a dun bara alsilaama no, nga a ka bere ka alsilaamataray naŋ kaŋ ye bannani, nsugun zaka yu ta, domin alsilaamataray mane ziigoyo, nga a koy ko bara zaka gunu hunkuna, da ya kaŋ a na ka koy ko bara alsilaama ziigo di cere, a na bara hay fo ka a bara a ga tilasi yano ba bine kaŋ nsuga ta ga. Irkoy ma iri no boŋ kaani. To, a mane haŋayo kaŋ a gonna, sarti din mane haŋayo, nga no boro mo bara a gonna boŋo nsuga tilasiyo, domin tam kaŋ a go no boro kaŋ me nga me na zaka na bara a ga tilasi. Domin ifo ganna a suga boŋo wane alaamari mallakayo, yano nuru kaŋ a go no a bara, a nuru bara a me kay ka ga a me cere mane no, da a bara ye kaŋ a gonna no na, yano zaka su tilasi taawayo, boro fo kaŋ a bara taŋ no, nga a du ko ba a ma boŋo fansa. To, nga a go no ko nooru fo bana, wor kaŋ a kambe a go no a ga a me kambe. A du a ka a boŋo fansa, zaka na bara a ga tilasi. Domin cere mane haki kuna a bara no boro kaŋ a ba a ma boŋo day ka boŋo fansa, to, kaŋ a bine bara a na hay kulu pay kubani, a me koy ka ga a me se, domin na hay kaŋ me koy di canka na kar ka du a boŋo, a na ce fo kaŋ a na kubani jina, to, diya, zama a duwa, a duuri hay kaŋ a gonna su kubeyo na, to, diya, cere mane hay kaŋ ba a kabu ka a dam, hay kaŋ ba tenna ra, yano hay kaŋ tenna tam, mo ya si kaŋ ba tam guna, yano ba nga boŋo guna. To, domin Rasulu sallallahu alayhi wa sallama, a ci iri se mate, almukatibu abdan, wor kaŋ a ce ja ma boŋo fansa, a na duwa ka fansa, a de gunu banay kuna, a bara taŋ no, de ba sa fo, ba dirhami gure fo ya cin na ga, kaŋ a ma bana a na bana jina, iri ceeni kuna, a ma bara faraŋ ya cin na ga, a ma bana kaŋ a na du faraŋ di ka bana jina, diya gunu tantaray di kuna na, to, diya nin di do zaka na ci a ga tilasi. To, yano sarti hinzante nga no annisab. Zaka di ma kube, nooru di ma kube zaka kaŋ a hima a ma bara, maru ka zaka ka kuna. To, diya zaka na bara tilasi alsilaama ga, fa se de a bara hay fo kaŋ nooru zaka kaŋ a hima ma zaka ka kuna di, a na ce hay fo kaŋ a ga a mallakayo, a ma bara boŋo, boŋo kusu ŋwane no, a na ci boro fo ŋwane kaŋ a guna a kambe. To, diya da a nooru di kaŋ a to zaka dini, to, nga a du ka koy ko bara, da a nooru di to hay kaŋ a bara dini, diya nga daŋ war kaŋ a yo zaka bara nga tilasi kuna, saka deedey surutu cinniyo kurpey, n kurpey ce fo ka n kubeyo na, to, diya zakayo di, ŋmene zakayo, a maaniyo na hay kaŋ a bara. Domin nooru cere ŋmene zaka a bara maani. Na hay kaŋ a faari ŋmene, nisaabu zaka kaŋ a bara, a bara maani na hay kaŋ a faari. O gbay, o hay fo maani, curo, o wuray curo ŋmene zaka bara. To, nga no koyne sarti taacinte, sarti taacinte, nga no a ma koy ko bara nooru kaŋ a me di, nga na boro fo su marga ya kuna boŋo mane no. To, banga na boro fo margu, ambaran kurpey nooru di nda gaamey no ka a na ci boro fo mane no, n kamme nza koogey te na, saadin ngey margu ka ci nza ka kaŋ boŋo si a kuna, awo. To, a hima a koy mo nooru di mey, a ma du koomeyo, a ma pay to zaka ka a hima ma zaka ka a kuna, ka hay ka a mey di, boro fo mane haki si a ga, boro kuna, domin saadi ka a hima a ga ka a na care koy mane garo di bana a se. O, a na care haki ka ka no a se. To, da ya sarti gunte nga no jiiri ma kube nooru di ga fi gayri al-mu'ashshar. A na du ka koy kooba ra, a na ci kooriyo jiiri 10 yo mane awo. Zaka na bara tilasi. Zaka na bara tilasi nooru kuna, ba mate a bay koy kooba ra. Faasede da a ka bara jiiri koori a ga. A na kooba ra zaka ka koy di mane mallaka ka a mey kuna. To, nga no jiiri di, nga no handu 12, a na koori za sa ka a na nooru di mallaka, handu 12 ma koori nooru di ga. To, ni di do no a ba ce fo ka zaka na a di, a na nooru di ka muray. To, jiiri kooriyo di a bara baajine hinza, guna baajine mo maani maani hinza. Zaka ka bara ba a nooru ka, to, hiya sa'imatu min al-baha'im. To, kar nga no hundikoniyo kaŋ gonda jiiri hay-zakayo ka hima n to man zaka di ka, to, kar ka naŋ al-asiman na hayyo, zama ma ci wura na hanzurfa na ntaka-takayo na hay kaayo, a bara futo si mene jina-jinayo. To, ɲanzey wo, iri ba kay ne do hari goroyo taagoni, iri ma ce fo ka iri kana man do ya bara zaka di din na ta, nga no a na du kooba ra hay ka iri no koy koy beeri ci iri se boŋo. Wassalaamu alaykum warahmatullahi wabarakaatuhu. A ciri kubay taago, har saadiya, Irkoy ma iri gomni hundi nda alaafiya, kar no boŋ kaani, kar koosu taariyo, goroyo kar goro nda care kuna, taariyo ka guna iri ga Irkoy ma tuusu, a koytaray ma iri daŋ boŋ kaanoyo kuna, kar kokoroyo wi, boŋo wi nda imaani, kar da marjanna nzey kuna, kar ciwo nda ni ne. Wassalaamu alaykum warahmatullahi wabarakaatuhu, wa aakhiru da'waana anil hamdulillahi rabbil aalamiin.